Hello, i channel panin a kimuak zel hang ei guai. Hi a hong hawhsak tangtangte mimal khat kim ciat tuang lungdam ing ei maw. Hi na tuni thuthang cihte pawl sim kei ni na, hi lai-ah ZPCC panin a live a kikhahna panin a ZCD President Pu Gin Kam Lian in a thugenna khat ngaikhawm ni na maw taw. Hi na 2021 a kipan hih dollar hite na kha thum sungin a kigualzo ziau ding hi a cihna kipan mete. Tu ciang dong kum li sung bang hong hihna te sungah ama i muhna ahi zongin a, i Zogam sung ahi zongin, Zomi sung ahi zongin a, i Kawlgam sung ahi zongin a, ama i muhnate, a genkhiatnate hi na tua thupi sa le zaknopsa ka hih manin a tu in hih mana video a hong bawl kik hing. Tua hih manin a hih mun panin a ngai ama thugente ngaikhawm kik ni na, ama hih genna tungtawnin a i san theihna ahi zong, i san theih lohna ahi zong, thuman maw, thuman lo maw ahi zong mete. Hi na tua ei i muhdan a kibat kei le zong i muhziate comment ah kikumsuk ding hi hang ci na hih mun panin a hong gen ing. Tua dan a i kikup tak ciang na khat le khat kito kiselna hi lo zaw in a mete, i muhna kibang lo i mana tua i muhnate i sungkhop, i sungkhiatna hisak ding i hih manin a, comment a ngatin na tua kikumsuk ni ci na hong gen nuam ing ei. Khai le i video pansuk pah ni maw. Cinang in a, tu laitaka piang tawh kisai tawm khat. Ama thupiang tawh kisai in a, ZCD sunga om veve khat in tangthu sim ngei lo hiam, la thei lo kan lo hiam. I gamah Zomi National a kici pen tun a om pan hi. Lungdam huai ci, tua bel lungdam huai lo zong a ci hang maw. 88 a ZNC, Zomi National Congress om hi ve. 90 kum kitel ciang, tua lai in a Pyithu Hluttaw khat bek om in, Tonzang myone bup in a Pu Thang Ven Pau a tamzaw in deih zo. Tedim myone bup ah hi a man ni ta, Pu Cin Sian Thang in a, a tamzaw in deih man a man zo. Tua manin a, ei mualtung mi kipawlna UNLD ah ei kihel hang a party 23 bang hi na. Tua bang a kipai toto in a, bang thum hiam cih leh, tua lai tua Chin League te khawng kihel leh maw. Tua ciang Tamu a Tongtan ta te khawng kihel, Asho Chin te khawng kihel. Tua ciang i Mara Pyithu party khawng kihel leh maw. Ahi hang pen nawngkaina khat ah, tua UNLD in policy khat kinei na. Tua lai a 62 a Taunggyi ngilakhan a kah ngei, State Unity a cihna kah Pu Cin Sian Thang le Pu Naing Wai teng man zong cu tuan in a, i gamah pyine 14, taine pyine 14 ci om thei kei. Chit pyine mu len ei, tua su tuan, tua kilen. Ahi hang tua lai bel Chit pyine hi hen cih lian hi lo in a, Chit pyine plus a kisau le behlap thei ci hi na. Bang hang tua gen uh hiam cih leh Taunggyi ngilakhan in a, tua lai in a, Pyithu Hluttaw ah Pyima party te tam den mawk e ciang a, pyine zu in kah vet leng, Kawl zong pyine khat, Bama pyine khat om ding. Ei mualtung mi teng pyine sagih, taiyintha teng pathum giat. Tua hi leh Hluttaw pan ei taiyinthate thugen zong tui sunga pau bang lo ding, tawm khat lut zozo ding cih ngaihsutna tawh pyine giat cih i suahsak ciang kumpite lungkim lo. Ina, UNLD in phiat ciang kingia kia pai tua kipawlna maw. Ei zong a tua ci ding mah i thei cin. A kiphiat hang ko khawl lo kici ngei ngai tak ai ve. Party 20 cin in maw. Tua pen lawmten ngimna nei khin ai ciang a khat khit khat hong phiat toto ina, party thum khawng bek pian tua lo khen hong phiat mang. Sian SNLD bel UNLD ang kihel lo hang, sum le pai ai thei bang mu bang ci le mau. Taunggyi pen Sian mung kici den ai ciang, kong kihel le hoih kei inteh ci-in ah thu bang hong huh ding lo le. Tua ciang tua UNLD in zong bu thong, bu Zangkong bu ta thong phaya lai-in ah, a paw lai-in ah, inn khat kisap in UNLD zong. Tua lai zong, tua i thukimpih teng pen, NLD pan, Aung San Suu Kyi, U Aung Suu te pai in ah, makai tengin thukimna sign kithu in ah, bu Aung Kyaw Cing a chet kicing, kikhah kei ngei ai ve. Tua lai zong, a nei lai a min ciang. Tua pen, pai khat ci ni. Ahi hangah i Pu Saw Maung in ah tua kiteel ding pen Taidi Piupiu Hlutdaw ahih manin ah a teel cingten tua takua 47 zang ding aw, 74 zang ding aw, constitution na deih tu zang uh, na ut kei uh a, a tak a tung galkap pen te khan ut lo, border ciah nu, ci gemgam mawk in. A lawmten tua taktak pen na ngim loin ngianpi khat na nei cia lawmpa khawlsak. Tua ciang amau a ngaihsutna tua kuma pen 90 kuma NUP na zo ding a sak ding gambup a sawm val deuh ngah mawk in. A ngaihsutna tun lo cia thukawng hekhiau in a. Hlutdaw sam nawn lo in ah, amyota nyilakhan ci khat hong bawl tawm tengteng in ah. Tua dan bel kiangah lo tama, tawngtu kusale, UNO te, Siapi Kum Zau te maw, NLD pan gin thang kah ve. Chin pi ne taitan bel Dr. Mu Thang tua i kong suan pak kah ve. Ei bel kong phiat teng a pak kah lo. Tuan 92 kum ciang tua hong phiat tengteng pen thu hong bawl in ah. Zui sin len lo nong ei bel ngian kun heu lo dan. Special khong zong khat bawl in ah Zangkong ah. Tia tu zi pen ut ni nung. Falam a zong, upadi lama lena hong tu ngei dan hi bawng. Tua le, ukta pa Pu Cin Sian Thang tawh kizin ngei ciang a. Ya, kong zi dan a inn a va hawh ngiat. Ka va gen, tua le, U Cin hong bang den em ci le. U Cin Sian Thang aw. Hih pen ken hong thei kei ni. Tua ciang a kikhensat ding a omsa in lai hong pia ding ken hong cin ding. Hong policy na hi mawk kei. Tua in kitang thei lo na. Tua lai ah Pu Cin Sian Thang, Pu Thang Lian Pau te te a suai. A mani a hi Pu Cin Sian Thang a kei, Pu Thang Lian Pau a Zian Khup te. Degree khian a kum 10 sung politics kan thei lo. Hong kia. Tua thu khat maw. Ei ang khawl tuan lo in ah. Siante, SNLD te, matpong te nei lai cia mau bulphuh in ah. Saikua khon thonu te na tani ni sim tu a lum lum zel. Zingsang an mang in te pan hong vak den e. Tua bang a kiom toto in ah. Tua ciang i 98 kum April kha i ci zong aw. Khon thonu Sian, Mona Nai Thon Teng, ZNC pan Pu Cin Sian Thang, Zakhai pan Dr. Saw Mi Aung te singteng in ah, Bogyoke Muzi Tan Swe lai khak in. Bogyoke Muzi Tan Swe aw, 90 kum kitel hong ciapteh a tih bat hong piu in, dot hong sapsak in, cia lai khak ai ve. Tua bel mau a tau veve maw. Ei ang khon thonu lo nga bel party matpong te nei lo teng hi ve maw. Tua zui a 98 ciang Aung San Suu Kyi ngiang dong a pai ciang a lampi khak tan in ah. Um mat in tua in ah in ah khak ding aw. Ko zong tua pau lama a cinatna, cidamna dong ding bang ci niam ci dong ding cin ceng sim in ah. NLD a U Lwin te in ah, ya, U Lwin te sungah i mu. Tua le nupi nu in ah, no lai te na tungtawn in ah, ei zong working committee khat kuan ni, in ah, Gen. Tua lai-ah tel cing le cing kei le committee a pah ding ci hong gen maw. Tua khe thu kim pah ci ni. Ei mi pan kei tawh, Okatha pa tawh, Bung Za Pau tawh ko thum na khe ding le maw. Tua lai pan kithukim ci pah ni. Working committee dan a min bel vawh nai lo. Tua le Doctor Saw Me Aung te na ko Honthonu mawtaw tawh pai in kum phot. Hi zek ding pa ngelngal leng hi ten nong man ngel in nong kai na. Ei teng li tang in a khat theh leng cing a. U e tang li tang a kitheh ei ve. Tua tawh CRPP na phuan uh ci ni. A iang a thu pen na zaza mawk ei ciang a. I bang kha September kha ni 9 ni pua hin te tua thu au khin ei ciang a Pu Cin Sian Thang, Pu Nai Thun Teng, Doctor Saw Me Aung teng pen galkap MI ten man lian zan ang pai maw. Tua ciang a a om lai nupi nute, control nute na Hlutdaw Khuasapih Committee ci nung ci ngia September. September 15 hem 16 hem khat hi. Tua te den sa dong suak he. Tua teng tawh ki om to. Tua ciang a mipi ling long ta. Mipi nong thau kha nei maw. Tua kum 10 bang khit ciang ci mai leng a min a min karate khat naupang no khat kiman in hong suak ta ka kiho leh. Ko zong Hlutdaw Khuasapih Committee thauh khan ci pong mawk in a thu tel lo pi a lai ka hawm vua le su liang ci man in kum 7 hong kiang ci mai leh. Tua leh leitung gam khempeuh in thauh khan cia leh EU Parliament zong thauh khan tua CRPP pen maw, Hlutdaw Khuasapih Committee. Tua ciang a min pen kua teng kihel hiam cih kan ciang a SNLD, ZNC, ALD, Zakhai, Mon kihel cih thei ciang a tua min a Zomi party khat kihel ve cih min thei pan. Tua lai khat. Tua kihel ua kipan i makai teng thum Paw ten theng teng ci teng ci ven cin maw. Tungkhum lian lo in a kem cip. Kha thum kha li a kep cip cip ciang bang om hiam cih leh Sani ni ta a omna uh a ciahsak. Nipi ni zingsang ang tam zel. Tua bang pen kum 2 sung sawt ahi ven. Bawl sia tham lo maw. Ei ang ei a bilbel U Cin Sian Thang tua a diteng sungah a kalratna suak van mawkin hi thei nawn lo ciangah Sakura zato puak ahi ven. Tua lai a Doctor Tane a cih khat om in, tua pa pen kal lam tawh kisai hi na. Tua pat at in a, a sep thaman la lo. Tua lai a operation a sem siamate niangtui man ciang bek lai ven. A zi zong authinte khat hi na, OG lamah specialist khat. Tua leh tu lai a lai a Maha Wiza Aung Min a cih pen nupinu kuang sungah ka ci kai mu hi na. Aung San Suu Kyi in dawr, sorry, Kawl sum teng khat tawh ve nang pesak ahi ve. Tua lai teng khat tam mahmah ve. Niangtui hai khat pek nih zong ahi pha lo lai ve. A na sia lua hi mai. Tua cianga a kalna nang a cih cianga tua a kepna cih teng pan zong khah suak phot in a ciah hi. Ahi hanga BBC, RFA, DVB cih ten question om den e, bangte thudotna om den ciang Pu Cin Sian Thang le Khon Thon in dai khat a dawng den. I a sak lote dawng e. Khatvei bang ei mi ulian khat in khat hong sawl in a, Cin Sian aw, tam dawn ken hong kiman ding hi lauhuai hi, paupau ken cia. Itna tong kho sa te, ok ta pan. Ai sem ding a mi bang gen kei leng bang gen mawk ding. I awl mawk lo ven. Tua teng tu pen Kawlgam bup ahi zong leitunga Kawlgam thu a lunglut ten hih Zomi ZNC President Pu Cin Sian Thang cih pen hong thei lian pah ve tua pan a min dawk lo pan ci ni. Ka cih nopna dena e pan ci leng. Pawlkhat in a Tua lawmten ZNPA a Zomi National Party ni pat teng national min ta tua kingah pan sim hong mawk. A hiang 88 khawng a sawng a lo te hong kei kei. A hiang la ZCD sung pan a te hon khat mah zong hi lo. Tu kan lo ta. Ka cih ciang a Zomi min ta kidawk pak thei sam lo hi. I kipawlpihna CRPP a kihel mana lauhuai mahmah. Mat le hen, ko bu khau kithuakna, an duh gilkel thuakna tampi tak pen i makaiten an ni te khia uh ei ve. Kawlte a pi sat maw. Tua teng hanga mi nong thei zo bek hi na. Tua zong i Khamtung ah in ka gen ve, Chin le kom ven cin, Mara Pitu Party om ven cin. Tua ciang a Chin min pua khat a Su Chin Party. Tua ciang Tamu a ei mi teng kipawlna Highlanders a cih khat om ve. A tuate pen tuang kihel lo maw ka ciang a kuaman thei kha lo, awk kha lo. I kipawlna in kisai ka cih maw. Kilau ciang gen amau ut lo kilau. Ei hang lua zeng khawl sam lo. Okta pan hiam vet loin kihel ahih mana tua kithei thei ve. Tua mana Zomi min a dawk zo pan hiam ci pen khangthakte nung a thei huai hiam a piakkhiatna. 88 Zangkong pan ZNC phot cila Pu Suan Khua Thang makai, kei, Gia Khai nusia khin, Vung Za Pau nusia khin, Gia Suan, Japan pan tung America tung ven, Khamtung a saibuat suang dia ciah tu. Kawlpi tun ciangah Pu Suan Thang te na thu gen. Pu Suan Thang in ah Zomi bulphuh ding ci hong gen in. Tua le Pu Cin Sian Thang ka mau te ma sang ka ko na te. Cin ni pan Lawm Thang a Zomi ci mawk ta nai ngan ci kisem te ke ven ta policy khat na nei ke mawk ta kun. A ZBC zong Zomi mai lo nga to bang lamdang te. Mi khat na Zomi a ci ve. Policy nei lo piang thei lo hi a ci lo. A thang lo le lawm nang policy ding ge lo ci pan ta wan te pan lo le. Tua dan in. Tua bangin ah minam min dawk pat nading pen a baihsan a ci lo. Zomi pen hamsa mahmah. Tuni zong kep ham mahmah, khoi ham mahmah hi ven. I dan in ah hamsatna tampi teng a tua kidawk hi lo ka ni. Khangthak ten i cei huai. Tua ciang ZNC leuleu. Ei bang kong ci kei zel. Khualzin hoih laitak hi. Sum hong sihsak cianga tanda kipia hi. Nasep khempeuh khawl. Ei mi suangbawl pengpen. Hiah. Busot pet lan, tua lan mong thaw li lan kici ve. Diri man tungin ah. Dollar pua teng, pale pua teng, tawng teng ci thei lo. Tua lan dollar pen 35 in, 35 pana, 30 ang kiat te kizuak thei ngal lo. A zi kuat de, tua a tawng teng teng om in, nisima la gia khai, RIT sangkah lai, sang kikhai ciang pai zen, o tua la. Thupiang teng gen den ke, ho de. Tua pana ZNC phuan ni cih lungsim hong piang ci mai ni. Ina Pu Kum Kap te na kiphuan kikaikhawm. Kei zong nget phian in pai ngap lo, Nawm Nang Lian Thang le Tuangpi na hong a na paipih ning le pai Kum Kap te na zo lai. Tua le phuan ding cin. Tua lai pen sak lam a zong ZNC om mawk in, sumbawl pen pen ZNC in hong zam mawk in. Tua America tung ven Khaipi te pawl, Hau Kim te pawl bangin ZNC cih ke ut lo kei mawk a ciang a tawpna Zomi National Congress cih mah kilai ven. Phuan. Ken bel gen pah. Guai a phot bel hamsa kei lo. Tua lai party mat kong ten pen tul kha le kha le. Ai bot bawl leng 500 bek ai ven. Hi zong hi zo leng ni. Ai yang sawtpi tak sep sawk ding pen na ngaihsut kul hi, lungkia lo ding. Ci teng gen e. Tua le tua lai a min ciam ni na gen thei zel khat. Ka u bang ton man dawn thei zel e cia, ka naute. Pa Thang aw, tam dawn dawn ken aw, yat tama suak thei a ci. Kei Kawlai sang siang in tama ci pen mawkmawk thei lo. Sun tua dan tua dawn dawn te yat tama i bek in tua ei, ni ta khat a Step khat dawn kiaukiau tama suak zo lo. Naingan hi zong kiman ta leh lungkia lo a semsemte tama suak thei lo. Tua ciang bata tama zong nipi ni sima pulpit a din kei zong tama hi tuan lo. Tun tua tawh a hun bit a ai khit kei hun tam lo, thu ngen ding, Lai Siangtho ding, gen gen ding, tua pen bata tama ci. Tama a cih baih lo a cih dan mah. Naingan tama pen baih lo hi ci gen pi ngen maw. A tawpna thukim in ah, tua ni in ah Pasian nasem Reverend Vung Ngen Thang tun US om ven, Reverend Pau Cin Thang hong nusia khin ve. Tua ciang Bu Sing Khai bel Reverend hi kei ven, Pastor dan tama bia hi hong khin. Tua ciang Doctor Zam Khen Thang te khong om in. Tua ma deuh a bang om lai hiam cih leh, Chin a phoih teng tawh, Chin la pa lo ding, Zo la pa lo ding, Zomi la pa lo ding, khat bawl leng cih thukimna nei hong leh. Tua buai cin lai a Zangkong sandah piah ding a cih ciang a, Chin National Organization cih tawh maw, kiphuan in Lawm Nang Lian Thang, tua ciang Silaw pan a tuta Rosa Thang amah bel i khuadak ci mai ding, Langtui pa ma khuate in te ding mang kai, a yang Silaw tawh ma thau. Tua tegel makai, amau tua General Strike Committee kici in ah, Lian Mung bang kum kua khat kua hong zui dengdeng hi ko. I pai ngeng a tua ciang khuasung pan zong sumbawl teng mah, tua Cin Dai Cing, Tuan Thang, Thawng Do Thang, Kum Kap, i bang khuanu khuapa teng, tua ciang Doctor Zam Khen Thang te zong, nupi nun hi a, Sui Zung Phei a gen ni bang zong pai gamla lua kimu zo lo ve. A na pai kei sam ngei ko zong. A yang a min pen CNO ci tawh kipai ve. Tua na kipai to in tua leh minam puan tek sil de ci ciang a, Kum Kap in siam sin ta ding a piak numei ta nik le puanlum 30, pasal ta ding 30 nei ciang a, numei hong pai lo hang, pasal ta ding pen puan laisan tua kisil nei ngai de. Makai ini maw. Tua zui a party puan te kipuan ni na. Kiho kim lai ramring te pawl amau na pai sim in ei sang na ten masa zo bia lo. Tua ciang a Pu Thang Lian Pau man, kei kei khat ve kikup ZNC mah kipsan hi, tua te na ZNC kup kipsan. Pastor teng man zong Lai Siangtho hong teltel in tua mun hong lau ve. Paunak lian 14 a neu 34 maw. Kei zong kum 20 khit ciang ka muh kik khat ah, ka innte KNU te, KNU ten kum 50 Golden Jubilee a bawlna a magazine ah thai ka pai lai ka mu hi. Tua Lai Siangtho na siksan dihdih lai zang hi, kek lai zang. Paunak 14:34 ni. Tua kibang ve ang, a kiho hi khong hi. Cih bang teng tek kipai in thu kingen ki-ap ngiat. Tua ciang, siwei bawl ding sim a Lai Siangtho sim thu ngen, pai to tangtang. Pu Cin Sian Thang gen khat, ka phawk kik khat. Ei pen David le Goliath kibang hi ang, bangmah hi lo. I kidem bih dingte pen neihsa la ban zo kei ni, pilna la ban zo kei ni, a mi mahmah zong ban zo kei ni. Ei ang David a nungta Pasian a panpih ciang Kha Siangtho thahatna tawh Goliath a zawh mah hong zo sak ding ci ama i letcip den khat ahi ve, tua kigen den. Tua pen thu khat maw. Tua teng tawh kipan man, a kipat man a kibulphuh den e. Nena ka ti CRPP a kihel. Tua lai na, na kan leu cin lai kihawm, gampua pan magazine khawng, jane khawng, tua ciang kumpite tadensa, cimong tadensa, lota tadensa ten zong CRPP pen a party teng, a pa teng hong zahpih vial e, Phikan kawng a cih pa kha leu a kua dem thei kawng, pite a sawh, san sui mite. Tua pen min theih semsem nang ni e. Tua le, Okta pan phone tawh dawng den RFA, BBC ci ve. Tua teng tawh kithei sem. Gamdang pan hong paite hong kimu nuam hi lai ve. Hih bang ciangah kiding to thei. Piakkhiatna. I thuakna khat om phot lo a zong kithei pha lo dan hi maw. Ei gum gu tangah kipawlpih uh la cih bang dan. A su lo cih bang men tai khol keng hong kithei pha zo lo hi. Pen i thei gige ding a hiang a thupi ei pil man sia man hi kei. Thu ngen ngiat Lai Siangtho kibulphuh man hi na. Tuni dong tua mah hi. Tua ka si. Khangthak ten bangbang i sem ding. Jesu bulphuh ding. Jesu number 1. Topa Jesu number 2. Topa Jesu number 3 cia bulphuh ding cia online khawng thu en gen. Tuni dong tua mah len lai hiam. Tua teng tawh kikalsuan thei ci tua. Thei huai tua maw. Tua in mailam ding bel galkap kumpi in kitel ding vai dim gen ei party te na lawp thei tuk mai. Ahi hang kilau thawng tek ci mai ni. Ahi hang Lai Siangtho in ah mihing ten bangbang a gel zong Topa deihna bek hi ci mawk a ciang. Pasian in bang deih hiam ci lang gen pak nai lo ciang thei zo bang. Tua hoih bah piang bang Pasian dia hi ding thu nget tek ding. Ahi hang tua tak kei ngaihsut mahmah kha. Hih ten pen hih galkap kumpi in party 63 pen kipsak lian te ve ci ngian. A ci ngian ni lian a party tai ne pi ne khat tek a lu ding ta pen. A si ka nam sa upadi nam sa thok ki leuleu na. Gen nang Chin pi ne le miu ne nga tai bua le su hong ding. Tua ciang party na 1000. Tua ciangin ah kuang lui dingte pen September 13 ma puak ding. Tua hi zo lote pen piat pe ding. Ci khat ci ngia demdem ta leuleu ve. A yang kai ci mawkmawk ciang Kawlte pen bum tuai tawh giat te a ci tawh na sem na min. Zong Colonel Kam Pum gen mah hen. Galkap sung nat ka daw hong sam, pui sam. Khatvei ciang lah a tuate thusuak man nung hi. Ni nang sitan pai dei leh nipi khawng ni suak, ni thum ni suak. A min pen ah tawh kipan ding, lah tawh kipan ding ti khawng a gente. Sit ciang mute kaikhawm in paisak zong zo takpi hi lamdang dawi na tek. Tun zong tua hin tek a cing ka cing in amau 63 a cin ciang khawl lian se. Kawlten pen kuganan na wen a deih hi no. Na khempeuh zo ding ci amau upna hi. Tun amau deihna cing khin ta, a phuisatna uh tung khin ahih ciang hoih lo a sak teng zong phiat thei lai hi te vai vai. Tua ciang kiteel zong December 28. 8 le 2 gawm leng 10. Kawlten bu dem ka nan maw. Tua pen 9 ka nan a zo ding pen 10 ka nan. Ite pawl amau phuisatna tawh hi ve aw. Zan diakin Zakhaite kiangah Kawl galkap a tai khat in bang gen hiam cih leh, ko pen kumpi lamten thau selphei tungah nik khen ta, a lui maw a thak maw gen kei ven, hong khihsak kei ven. Zakhaite dona maw. Tua ciang thaupi tang khempeuh tungah nik kiviat. Tua pen amau cih dan le a bum bum dan ahi ve. Tua zo ding upna tawh paipai na mi na. Tua pen amau lai tua mi tua pai zia ding tua tua. Tua ciang tu laitakin bel i gamah bangmah thu lamdang luang kei. Ei ang tu tung kitel pen Tedim miu le Khalkha miu maw, miu ne maw, kitel ding kidot ven a. 28 ni muam tam tua ke tua kitel a thei lo. Ei a ten kua ten ku sele den bel thei nai kha lo. Pei nge ngai kha lo dia mau. Tua danin e pai zia tua om ci no. Tua hi na. I piakkhiatna zek om lo a piang thei lo. Kawlgamah lawmta tama i suah thei ning pen thusip dek suak ding a thukan pen thung ke ding tua lo a piang thei lo hi. A om lo hi mai. Om lo lo. Tu mah man tua hi ve. Tuni te bangin kitelna peuhmah kam tawh muk tawh i gen khel leh sih dan ciang pia thei ci vet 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 vet. Amau zong thusuak kihta mawk hiam? Katana i vun i thana pan thusuak nei a, kumpite tua ci ding ci a hawte, thusuak neite, biden le thana hawte man ding ci ta lailai mawk ahi. Gentehna bang khat pa bang e thun, hong di khat e. Ka thu so ka tua i ti khat e man ding dan e. Mawk tua lau mawk e. Tua ta kipai pai hi ti gam pai le mawk. Tua in mailam ding dul Pasian lung a nong thei ken cin. Khatvei ni na India te independent ni ai khai tawh va pai ve ong ina. Ya. Myawaddy te media zum na se luai mai. Hi galkapte le India bang na kinak zom mah ve. Wanzi U Tin San a cih pa nupa pai. Zangkong tai wanzi thuk pai. Tanamat pa tawh le song kikhek ven maw. Ei ang yin ci mu phale phung ina. India te i biakna Krishna khawng tua tuamtuam hi a, hun sunga Kawlte nong nei ven Manu, Hanuma cih tua zawng khat bang ei a, mawhtum tawi mihing dan khat a om te pawl, tua ciang ngalkhuang lim te khawng maw. A miten teu sawng in paite pen West Bengal pan cin. Ka la dan liana kilum let kei. Tua ciang amau, bang ei a, Swami te a, gal do ding ciang tua Pasian khut buk nei pen. Bian, tua lim khawng hi na. A mihing mahmah lak uh e maw. A lim lo maw. Ding, West Bengal panin. Tua hat thei peuhmah kilum let valval te. A den ciang puan hong suah ciang la, neu khingkhing deuh lo, gom ziakziak deuh. Khatvei ciang kha. Hi galkapte a bum leh ding mah zong ka la te, hi Hindi te ukna tawh hong hi hiam a ci huai pial ta dong hi. Tua ciang tua lai i den gen kei khang. NLD pan Daw San Dan Min zong kituak kong ei. A man pen amah le Turin Aung San Suu Kyi ka kimu ung ci kong ong gen le. Tua le ken 2003 kum a Pu Zite seminar khat ah ka mang teng gen kei. Nupinu kimat ding 19 kum February 11 ni ka zan mangin mani tung takpi hi. Tunung ka mang nunung pen a lamdang khat ah hi galkapte pen kizo lo ding. Tua ciang Aung San Suu Kyi pen hi a bang bai ding ina i hong kihei kik ding. Ci pen gen khai. Tua pen a man zong um pek mai. Na mang tun ciang kong se den ci kai ven. Tua le PRCF a Sanyun te tampi tak Mualtung mite ka mang e. Thu kigen gen. Tua le nang gen ong ci ciang. Tua dan kum 4 ta ci leng. Voi kum 4 sungah RFA, BBC, VOA pan upadi pinya sin khawng, tamai pinya sin khawng, Kawlgam naingan hi research bawlte gel a tung khat mahmah zong om kei. Buai cilan te dima ka tu ka tat teng ina, ci dem kha thum sungin man ding a ci tun kum 4 cing ta tung khat om lo. Tua na bang ci ding ti ngei ngai. Ken nung ka ti nang thei keng. Jesu phaya ve ti me. Ka khawl pan kai. Tua dan in khat ven zong san in un. Jesu phaya in gen kim ngai lo hiam ci. Gen ciang hopih ngei ka ci. Pasian zong kisap le. Pinu zong hong kihei thei. Bayam te ka mang khat a mang thum sam khang. Ka neu lai ka sang ka na teng pawl sang a ta ka ta ut tong a. Tua Korea ka pai kituak vat lai Aung San Suu Kyi. Amah ba sa lo kong le ka ci. Dalan lo bu ve si do ra ci sei sai mo ka. Tua le zan lama Hanta Min gente, Sanda Min gente pen nupi nun PRCH khong, PDF khong, NUG pen, NLD, CC te pa lo, kitheihpih lo hi. A cih pen, maw. A cih khin tai te maw. Tua cih le pen, a tawpna, leitung bup ahi zongin en zong ngen hi ve. Dialogue bawl masa ding, tua thukimna tungtawna constitution phuah ding, a kici kinken hi. Dialogue lam khawng tung hi, nupi nu peuh a khah kha mai tam, ci khawng maw. Lawmte sun mang zan mang tung thei ci maw, tua kei upna dang, pulak pa pai. Hong pian takpi uh le, tua ni-a Zoom a gen na man mai, Pasian min thana hi na ci un la tua, Pasian min phatphat lo ding a ci mai zong e. Tua teng danin mailam pen, kuamah thei khol dong kei, Pasian lo ngan hong thei kei teh. Tua hi na, ei ang kumpi ten bum tawh ai tawh sep pen en bel thungetna tawh pang ni maw. Tua pu len cih tua ang gen a meng tua tak thupiang bel bang September kha sungah a pai zia ding kithei khat teitei piang ve. Tun Zangkong mangzin hong ling the thu lai. Pasian geelna bat le hong deih kei leng kiten ni ding khong zin hong ling le kikhawl ni ziau le. Naingan zi cih pen kum tawn khat tawn hi lopi ni khat thu nai khat sungah kikhel thei tu mawk in a nungta Pasian bang deih hiam cih en thei zo lo. Ei ang tua kawmkal ah Zomite ka gen thei zel. Hun khat lai Jesu in Topa hi ci, i sanggam pawi lamten Jesu bawi a si ci awng ngeingai. Ai a en leng a Chin State sungah thauvui thautang tawi 15 bang om. Kong gen ngei khat. Nikum in ah Awngban ah PRCF ten ah seminar khat nei. Pu Kei tawh, Pu Kang Nang Pu tawh, Khai Khai tawh pai. Kal khat sung maw. Hehu Loi, Hehu Awngban, Inle, Tawngzi khawng a bang mahmah buaina om lo. Ka dot ciang, ko kia PDF om lo, galkap om lo, kikapna om lo. Tina. Gobi, alu, pa, nisima, mawtaw pei 20 te, a za sim bang gual a pai ngen ngen mawk ei. Aw, ei, a nungta Pasian a begamte a buai. Hi a milim beten phawk kha lo cih bel hampha en uh hi, cih bel ka lungsim om e. Tua dan in ah. Ei a Jesu nungzui a citen. Topa Jesu na gate it un. Ciang vai kha kai. Tedim mangah buai cih lai. Biakna lam a mi bel gen dah nin ko Morning Star a tu hel ci le. Ka pang bua tun thu nge Pasian tun. Hi galkap mangpa Jesu min tawh tuipi sung ka khia hi ci ngei ngai maw. Oi Pasian nung li pa mawk ding hiam maw ci ka lungsim. Tua le hiten council hun hong piak dih ciang. Hi a mingla sawng khat ah Sia Smith tawh kituak. Sia Smith bang. Bang hang hong pia thei a. Zong mai ve. A minthang kei cih lai lo. Lutdaw zong ni lungsim a sukha ding zong bang mai gen lo. Ai ang ken bel gen sia aw. Ken galkap mangpa si hen ci ngei lo. Pasian in a lungsim hong laihsak hen cih deuh nge. Amah si mah le nuai a te kah le lo ni. Nidang in ah Tawlai Council bu ni won ka ciang si le si. Ui san tawh bang tawh ki ngei ngai. Amah si hi te gilo zaw kah lai hi. Tan soi hun sem a mai le. Tua ken zu a bu mian bang gen ngei hiam ci le. Ci mai. Bu ni won bel phadawm zaw ci ko. Hong dawm zaw ci. Hia, bu tan sui leuleu pen, tua hun lan galkap pen, pitsin ci khat mu nei thei ve. Khua lut ne a mu khempeuh. Naupang. Oi, amau, mat khat ciang ciang nau ne kun. Tua nang kap lum ding. Ci khat nei mawk in, zetset mahmah hi ci khat, bu min a gen ngei khat om mah hi. Tua in a, i mailam ding kithei. Tua ciang ken, hia, Kawlte tung zong gen zel, taxi ka tuan ciang Kawlte tung zong gen zel, i gam thu bang ci hiam cin. Ko tapi tawte Lai Siangtho upna bel, a nungta ka Pasian, a gam mi tawh kituak kumpi pia ci ve, nei zong hoih lo hi ni ka ci ve. Kawlte ho ve, ci ngei ngai ding bel ven. Tua in a, ei mahmah zong Pasian tung, Jesu Pasian a ci ci ten, Topa Jesu in bang deih, bang vaikhak ci, tua bulphuh photphot leng ci ka gen tawntung tua hi. Pawlkhat bangin, we love Zomi zong mawhsak keng e. We love Jesus ci photphot bek leng buai masak leng. Tua leh, no American gam a Pu Trump in a, American liansak ding a cih sang, ka thungetna hi ling e. Trump i ngaihsutna, Kevin i ngaihsutna, American gam liansak ding lo zaw, America in a, Jesu Pasian, a nungta Pasian gam ahihna leitung a kilangsak dingin, Trump le Kevin te, Topa Kha Siangtho in lamlak in a thu a nget den hi ua, ti ciang tun tam thei kong. A yang tun zaw lamdang ka sak a, gam buai khempeuh in Trump ko dih maw, kisai ta kei. I pa lamdang veve pi Pasian a zat ka dih maw. Ei zong Pasian bulphuh tek ni. Ei zong ei bulphuh, ei deihna tungtawn in Pasian hoihsa ding maw, hoihsa lo ding cih Kha Siangtho dot tu. Cinopna mi khat puisam cih khong Pasian a deih tuan hi lo hi. Na galte it in ci maw, hei ciangah it kul ding. I mudah kei zong it dek lungsim tawng khat na nei ding. Ti tunung ei ZPCC na website nei khin ciang maw, tua thu i khen ding. Dena kong gen in ci ding kong gen khat. Tu mi pawlkhat in ZPCC pen ZRA ta, ZRO ta hi ci khong hong vui pha nen. Ei ang kei than na dan ah 19 kumin Malaysia Kuala Lumpur ah kikhawmpi khat ZIUSA te vaihawmna kibawl a, a kah lo om kei phial vua. Lawmten kim ci mai ve. Zonu Tongluan khawng, ZZA khawng, kibang khua khua Singapore khawng bang khawng a Zomi kipawlna kah kim tak. Ei ang tua lai ah, tua hun lai na Tonzang ngam bup ah Pyithu Hluttaw ah a tamzaw dih Pu Kham Khan Thang kah. Tedim myone pan Pu Cin Thian Thang kah. Amyotha pan Tedim pan kei kah. Pyine pan Thang Khup kah. En democracy gengen i ciang, democracy za leitung i ciapteh parliament, Kawlgam parliament a kahte kihel a thukim i ciang, thikan thukimna om lo ding hi a ci. Mailam a zong pawlkhat in a lan lai ni, a min lai ni ci a gengen om e. Mailam ah kiteel om a, hong pian zawh leh lah kiteel tingteng vaihawm in tua Kuala Lumpur dan mai na mipi kaikhawm in a tamzaw thukim leh lah tua a min a kipon hi a lante laih theih leh. Tua lopi na kal ah ei lungkim lo peuh, kei pa keng cih tawh gengen cih tawh hai vai. Kawlgam lo la zing a lan ko thei nai keng cih tawh, suak nai keng cih mawk leng, hih pa a hai pianpian hiam hong ci ding mawk in. Ei kihel lohna peuh theihpih keng cih teltal khawng pen mipi cingte ngaihsut nai khol lo hi ci maw. Tua man a Kuala Lumpur khawng a kah kha lote, a thei kha lote in thusim lo cih mawk pen a democracy gengen a tua sang thei kei leng bang hiam ei, ei zong ana sin maw le ci zong ngaihsut kik ua. Tunin hon khat in ei zong kidawm ni, mi kiuai phan, mi masate kiuai phan, kiko kizahpih, tua kekai ding. Sia Kam Khua Thang gen theih zel khat ka phawk. Mi gen siasiate pen i phak loh teng ei tawh kikimsak nuam a, a niam khiatkhiat hi veng a cih dan. Phawk lo lel ding. Tua ciang ni khat ni ciang amau zong makai leh, amau zong mi hawmthawhna tampi tak om ding ve. Tuna mi hawmthawh loh khat zong om lo hi. Nupi nu bang zong kihawmthawh tek e. Tua ci zo leh a kici. Zomite bang Topa Jesu hong suak ciang leh hawmthawh dan ding. Israel te sang sia zaw lai ve ni. Kei ei pen mi ui phan lam pian kihawmthawh vai maw. Tua le tua teng mansak ning. Khat vei kong genna, Zomite pen Kawlgam nainganzi sepna, Chin pyine bup, Chin State bup tawh en kik leng, nainganzi hanga thung sunga si lian pen Pu Thual Ven le Pu Luah Thawngte a si ngiat hi. A li le thopi a mung. Tua le i phawk khak lo khat, ka phawk khak lo khat, biakna thung a si khat a mang ei. 92 kumin UPC te Pu Khual Khan Khup. Amah pen a pa pen Bu Cin Pau. Tua Gawngmual a ZCD pa ciang liang liang Manglal Pu Sawk le maw. A nu pa maw. Bang om hiam cih leh, i Pu Mawng in ah TV pan kei hai hing sa kei un. Lai nak sim mahmah ing. Lai Siangtho la sim ing, Quran la sim ing, Hindi zong sim ing. Jesu Khrist daw bang pen hih mah vunta Gautama tung thu sinin tentan ka hi ci dih lai zang hi ven. Tua ta den sa nang nong suak. A zing ciang Khual Khan Khup pen tua lai a 30 lam, 30 le lam nih ah Chin Zei Tam in a ngak pen, Lawa ka sen. Koi. Pu Khen Zam tuk ka pai bawm. Tua om ui na mau go sawng kum te ko. Lungkim lo. Tua len ka u pen dong kei bang ci leng hoih diang. U Thang aw. Ka U Thang in sapi bei man va pa un la. Soi sung cian en leu cian om ding hi. Gautama bang kuma suak, Jesu bang kuma suak ci. Tua miu daw khan ma tungah sa te om lan ken pai pi. Tua lak man tei kei a ci kha. Tua teng tawh Buthok Muji lai khak in. Buthok Muji in thugen man lo hi. Soi Sung Cian tua sungah tametna tua zan ah Gotama Jesu pen kum 600 val kikhai hi. Ci ngiat a thuk ngiat nong hi. Tua dan thupi ka sa. Farai pana khiat pen tung hi di ve. Sawng Awng in Pi Thawng Sun i postcard khat ama bai ni ma ya tong sen na lan a zin tun na lei sa puak ngiat hi mai ten lamdang ka sak bilbul. Tua thu khat. Yang hi pa zong biakna leuleu. Tamanya phung hi pa bang va seng khaw gawp ngi ngei. A yang lamdang mahmah uh den ci bang maw. Cikmah kimu ngei lo ka va kimu den le. Nang tua pan ang pai hi teng ci lian thei te. A yang a nungta Pasian thu gen pi na. Hong bum hiam bang hiam thei ngin ni thum sung hong ka sung pai gawp ci ven maw. Tua le man Ciani kan phung hi pa pen si na hing kik ci khat om ei. Tua la pen si diam nai lo in tip pui tawh hi na. Tip pui tawh kibawl. Tua phung hi pa pen si na a sih sunga vantung gam va tung dan a thu a gen na maw. Ong San te khong hell sungah om ci khom ve. Tua khui pen lawm pan a hong cia kiman lian e kol. Zangkung pan 92 pawl hong cia kiman. Ina Min Thian Thung pua. Min Thian Mei Cin. Pua kin tua la koi. Aman zong thung sung khong pan na khiam kei ve no a nungta Pasian bia lo te va ci ci ven. Si ai ve. Biakna thung kia si pen pawl khan khut bek om hi. A dang tem nai lo. A kiman zeuhzeuh bel om ven maw. Tua i kipiakkhiatna maw biakna. Tua ciang buai cil lai zong e 21 kum December khan zong Valgumte evangelist a om Mungzua a zadaw sem Neng Khen Thang a ci zong tua PDF ten that huai ve. That mawngmawng zong hi lo. Amah pen World Office a matan zong a lala ci na. Tentan hong pian ci hong gen. Aman ko pen zum semin tua tentan zong thei khol keng. Tua ciang kei pen Pasian na semin ka Pasian phal lo hi. A cih pen man hiau ina. Tenta dawt ngenge khih tua kai kibek hong tua sa. Hong kaplum un a cih pen kaplum lo. Tua pen a thuak hi na hiang. A sem a bawlten bang sem hiam cih thei lo i manin a thu ngetsak ni. Tua Mungzua a zadaw ni khat ni ciang hih Sia Neng Khen Thang pastor pa pen a kituh khai cian la tua gamah gupna thu khai ci a po nang thu ngetsak pen ci tua ka pok a tua biakna ta sai tua tan gen no ina. Tawpna gen pahpah leng Pasian zia lo na piang thei lo om lo hi cih pen kin ka nuntakna kum 70 kum ni a patai tel khe bah mai guai lo. Tua hi. Lungdam ei guai, tuni tua tan gen pun ni le.